Mui hoi no farum, ó bazi ól, tuáñra yián ekkán gorí aró tuáñra bordac goríba. Ó baf ól, bazi ól, mui óilde Mondu Sudodiya Haiyongalir, mor nam Abdul Cukkur. Ehón mor górot uddá Mog bagiye duñ hámla goríyaré mor góror kuna ekkán síriyaré niyógoi. Toi mui to Pakistan de aiccóm, bazi ól, baf ól. Mottú zaá kessú accíl decót, hái diyaré, beci kiniyaré, uggúa fua accíl, fua bá Saudi Arob giyói. Ítalle aró honó mui dua salam nái, kiyólla mui hóraf maincór, mor baf óliye mui tar sáan nái. Te hétolla hoómodde baf ól, bazi ól, lamma cura hotá no hoómor, mor ekkán aib, mor Rohingyar baf báiyaindor aifor hotá mui tuáñrare no hoómor, ó bazi ól, tani tuniyaré tuáñra yián pecaniba buliyaré mui, buzíba buliyaré mui tuáñrare hoómor. Zetará Mondu Sudodiyat zedukkún manúic ókkol asé, te eçé Mondu Sudodiyar ói córum accíl de, bafor nam Abu Umma, fuar nam Mellum. No buzó? Toi ehón Mog bagiye thaimor mazé, militari thaimor mazé, hé thaimor mazé taré ói córum banai diyé, te kiyólla Bangali hotá fúl zane, hítar bafdada óilde ki Bangladecór Nilar Mog hítara. Toi hítara zettór mazé hoçé añára Haiyongali Fossín Dhákottú Muzayamot fara ziyán hoór yíanot. Bafor nam Abu Umma, fuar nam Mellum. Te taré ói córum banai diyé Bormar hókumote, toi te ki gorédde, ei fara fara, fara fara thiañ ókkol tulí, bekkún Mog bagiré diyaré taré dóro goijjé. Zibá niki Bormar, zibá niki bouji accíl, yíanor incárot taré zai thiañ hín diyé. Híba accíl de Mog bouji. Baf ól, bazi ól, tuáñrare e hotá iín de mui ze tarikor mazé Abul Kasim báiye icára bicára gorí aró tuáñrare kissú hotá buzáiye, mui híano hoibálla nosóm, kiyólla mor maa bóinor izzot hóraf goittó nosómor. Tará zettór mazé héçe zedukkún asé, fuain óite, beçain óite, báiyain óite, bekkún bar mullukot, bar mullukottú thiañ hama hamai taráre diyé, tarár gór duar furan no dibálla, tará cántit táibolla, taráre ocántit no táibolla, héndilla thiañ foicá ókkol fara farattún tuliyaré e bouji hítare diyé. Diyaré bazi ól, taráttu ziyán niki cóuk ókkol accíl, ói córumoré hoiyé, hoiyaré héndilla tará híino fura gorí diyé, ó bazi ól. Toi mui kiyólla hoi farom de surot, mor beçi fuain aijjó foijjonto héçe baf bái, ó bazi ól, baf ól. Kiyólla mui honó yián forók no gorómor de, mor beçi fuain zendilla mor Rohingya maa bóinain héndilla buli ar mui buzíyaré, tuáñrare yián báñgi suriyaré no hoómor, tuáñra tani tuni buzíba. Toi hétolla hoitó somodde baf ól, bazi ól, ehón zetará niki Rohingya buli hoiyaré, tuáñra Mog bagir sáñt di, Mog bagiré thiañ foicá di, tuáñra aijja, eé, cánti faibálla, suk faibálla tuáñra goijjíla, ehón tuáñra suk fonné, cánti fonné, tuáñra yián no buzór, buzór né no buzór? Teto horó honódin miçá ói no faribó. Teto horó honódin miçá ói no faribó. Zeto goríba goró, durus kura banai hábaiyó, rus banai hábaiyó, goru zagara hábaiyó, sól zagara hábaiyó, kurare durus kura banai hábaiyó, bout kessú gorí hábaiyaré tuáñrar afana honó kessú nái. Ó Sudaddiyar manúic, mor maa bóinain, mor baf bái ól, mor fuain ól, mui tuáñrare hoómodde, mui Mondu Sudaddiyar Haiyongalir, mor nam óilde Abdul Cukkur, mui ehón asóm Pakistan, Karachi. Ó bazi ól, baf ól, tuáñrare yar agottúno mui hoóilum, tuáñra iín amól no goró, tuáñra suk cánti faiba buliyaré, tuáñra thiañ foicá diyaré, honó kada hótinor fua honódin maar feçor báiyor dóil no óibo. Tuáñra zibá maar feçor báiyoré hótinor fuain dóil gorí kéyal goijjó, eé? Zibá niki hótinor fua, Híbare tuáñra maar feçor bái buli buijjó, Mog bagire tuáñra maar feçor bái buli buijjó, zibá niki musolman, aijja beçi fuain feli, hé, don doulot feli, tuáñralla janat de malore kurbani gorí aré tuáñralla buli aré suk cánti saibálla giyé de, híbare tok de tuáñra duwa hána diba, ek goras, ek gilas faní edde no dór. Hoçé hoçé asé, nai tuáñra aré tuai tuai aré, cuni cuni aré, tuáñra ítarare lagai diyó. Ó bafol bazi, tuáñra iín buzór né naki no buzór? Ó musolman buli hoiyóre nam diyó de musolman, tuáñra hoçé hoddúror musolman, hoddúror imandar, añára buzí giyé goi. Añárattún zibá niki fakka fakki Allar banda Rosulor ummot, zibá niki arsa alikin asé, añáralla buli aré aijja decóttu, eçé Pakistanottú, Saudi Arabottu zai, e Rohingyar perecani, cánti saibálla buli aré duk mennot gorí, janat de malore hóssa gorí giyé de, híbare tuáñra ducmoni háta mair fuaindor dóilla kiyal gorór. Zibá niki Mog bagi asé, iman sára koum, tuáñra híbar sáñt dór. Ó bazi ol bafol, tuáñra buzí farór né ya? Tuáñrare cánti hone der de? Ó Sudaddiyar manúic, mui uggúa Sudaddiyar manúic, ó bazi, mor forane bordac no ói aré e hotágan mui tuáñrare homor, tuáñra kiyólla yián amol no gorór? Amla farare furan kiyólla no dibo? Amla farar óiyo de ki hín Bangladecor Boricalor Mog. Héçe bútore sinón de asé, hé? Héçe mui sinón de bicí asé. Siyong óite baade aró bódilla nam ókkol asé, hín baad mui hoóim, mui Siyongoré bála gorí sinómor. Úthe buli hoói taréyo sinómor, hé? Baade enon aró bicí asé, hostomor mazé zaiyaré musolmanore neelai di, taráre hostomor mazé bótti gorí, tará hostomor hamot loiyé de. Mor baf hostomot accíl, mor zeça hostomot accíl, hétolla mui zanon de, ó bazi ol bafol. Tuáñrare e hotá homor, aró bout kissú hotá ókkol asé, bafol bazi ol, mui tuáñrare homor, tuáñra naraz no óiyo Allar waste. Zodi tuáñra zodi Allar uore, Allar nobir uore tuáñra ekin ainnó de, iman ainnó de, héndilla zodi musolman óile, tuáñra mor hotáganore fúniyaré tuáñra naraz bilkúl no óiba. Ki buli hoilé, ehónor uore ki hoódde, ki no hoódde, ó bazi ol, tuáñra iín amol goró, amol goró, amol goró. Zibá hátamar fua buli aró tuáñra buijjíla, híbare zodi tuáñra maar feçor bái buli zodi no buzódde zurotot, tuáñrar honó hári no óibo, hári no óibo, hári no óibo. Tuáñra híbar loi mili, híbar loi mucuwara gorí tuáñra solile tuáñra háir asé, noóile háir nái. Tuáñrare Mog bagiye honódin cánti di no faribó. Ó begairotor musolman, ó begairot, tuáñra hondilla iman de mui de yían de no buzómor. Tuáñrar uore yián nái né, tuáñrare yar agottú hoiyóm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. Ó bafol bazi ol, tuáñra imane mufassalor iínor torjumare amol goró. Ó bafol, tuáñra nomás dua foró, Allaré razi goró. Allaré razi goillé, Alla razi óile tuáñrar háir asé, tuáñrar noóile honó háir nái. Tuáñra Mog bagiré apna buijjíla, maar feçor bái buijjíla, tuáñrar maar feçor bái ainde tuáñrare gutá marer, gutá marer. Ó bazi ol, hotá roón ói zaibói goi, tuáñrare hín hotá hoibálla no somor, kiyólla mor maa boin, mor Rohingya maa boin, mor Rohingya baf bái ol, mui tuáñrar hé bura hotá hín hoitó no somor. Mui nize hoi farom, mor beçi, fuain, ziyain, héçe háiyan hálit asé. Ze hotágun hoór, e hotágun hín, mui hín no soóm de ki, zetará Allar húkum nobir torikar mozin no solé, Allar uore iman no raké, nobir uore iman no raké, mui hín házaro duna mui hín doulot ó no soóm, mor fuzi ó no soóm mui. Kiyólla no soóm de, mui utaré soóm, Allar húkum nobir torika mozin hókkor uore ze bisar goré, taré mui soóm de. Utaré no soóm, aijja tolloi gom ói, aijja toré eéngorí dustó banai, toré eéngorí muúngorí diyaré, tor don doulottún hái, tiañ foicá gún hái, last thaimor mazé toré marom. Yíanor mesal ki aiyé dé zano né? E uggúa baiggá keén goijjé, uggúa cíailla. Tará dinizon dustí óiyaré keéngorí cíailláye duwá kurá dóri níyogói. Duwá kurá dóri loizai, baade cíailláye uggúa hái felaiyé, ar uggúa loi zargói dé eçé baiggái muúntu lot faiyé. Baiggái harí loiyaré híbaré raái diyé. Toi cíailláye hoódde ki, ibá tui ibá hái fela. Ibá hái fela. Óde mui nahám, ibá dhoóñr gorí háim dé mui. Dhoóñr gorí háim dé mui. Tor ibá tui hái felaiyós né? Duwá ainnós, mui uggúa loi felaiyóm dé ehón. Toi baiggái hoódde ki, ibá mui dhoóñr gorí faliyaré mui dhoóñr gorí háim dé, moza gorí háim dé. Hotá buijjón né? Ó cíailla, ín mogor, ín cíaillar buddí. Tar ibá te hái felaiyé, háiyaré ehón hoódde mui ibá dhoóñr gorí háim dé. Tuáñrare añárar átot goríyaré, tuáñrare alú di, tuáñrare bála hotá hoói, tuáñrare burai gorédde hone, e mog bagiye. Noó buzó? Te héçe útore baiggár góte baiggá hái felaiyé, cíailláye hoódde ki, ibá mui dhoóñr gorí háim. Ibá dhoóñr gorí háibálla cíailláye fali zuli raikkí. Buijjó né? Yó tuáñrare dhoóñr gorí háibálla bóliyaré mog bagiye tuáñrare cíyar gorí raikkí dé. Tuáñra iín buzó, zodi Arsa Ali kínor sáñt nodilé tuáñrar honó háir nái, tuáñrar honó háir nái. Ar Bangladecór mazé refuzi kemor mazé asó dé, babbái ól, tuáñra fuzzí aindóre tuáñra cúndor saibálla né? Tuáñrar dhokar de giya saibálla né? Allaye zodi tuáñra Allar zodi húkum nobir torika mozin nosolé dé surotot, tuáñrar molokor moot zodi ailé honíke basaibálla nái, Allaye baade. Buijjó né bafól baázi ól? Tuáñra ze zintú hoó híntu Arsa Ali kínor mazé zai, bái aindór sáñt dógoi, decór tuáñra malik ógoi. Tuáñra de gór duar de féli aiccó, zaga zobin féli aiccó, tuáñrar hín honímikká nozaibó. Tuáñra zodi Arsa Ali kínot zaiyaré zodi bótti ógoi dé surotot, tuáñra malor adde, doulotor, tuáñra héçe girot boniba de, tuáñrar hín honímikká añzi nozaibó. Arsa Ali kín zibá Atolla Jununi asé, honíkor hók háiballa honíkor nosá. Allaye dile háibo, Allaye nodile noháibo. Gasór fata fata hái, aijja tuáñralla bóliyaré eén mennot gorédde, tuáñra híbar sáñt nodi, aijja tuáñra mogor sáñt di zoódde bafól baázi ól. Ziín niki baár mullukot ektivis ókkol asé, beca beci lekáfottor zane de éndilla maincór sáñt di, tuáñra e duk foódde. Tuáñra zodi hítara sáñt nodita, Arsa Ali kínor sáñt dita, tuáñra e duk iín nofaita. Bafól baázi ól, buzó, nobuzíle ezzonó tuáñra basi nofaribá. Allar kosóm gorí hoómodde tuáñra ezzonó basi nofaribá. Decót asé de híinó basi nofaribá. Bangladecót asé de híinó basi nofaribá. Bangladec hoódde hían tuáñra, hían ki zano né? Hían ekkán montor tuáñra Bangali hoódde surotot, hítara Bangali no, Bangali hoilé Hindu Bangali. Ítara Musolmanor honó kissú nái. Asé, cótkara 30 zon asé, aró 70 zon Bangladecór Hindur torika loi asé. Bangladecór mazé ziín niki dhoóñr dhoóñr húkumotor mazé asé, híin bekkún Hindu, Sammuá, Borgúa, híinoré banai diyé dé. Ziín niki Bangali báiyain asé, hítara nisot tákar. Toi boroye zendilla taráre húkum goré, tarátte hé húkum mani zaa foré. Noó buzó? Ó, aró hotá bicí lamma asé, baázi ól, iín zodi hoilé Bangladecór, Bangladec añárar apna honódin noóibo. Hár cúkuriya, alhamdulillah, añárar eddin, ehón añáráttu raití eddin din aibó. E Hasina, tui Muúdir beçi banaiyaré toré endilla mazé katun matun goríyaré soódde noné? Tor moot eddin no eddin aibó, yián kéyal goris, tottú mootor yadgiri nái. Hodin táibi yián kéyal goris. Toré aijja ek hotá hoóigilam. Aññí uggúa Rohingya. Noó buzós, añára maa bóinaindóre nahákkot endilla zai zulum goródde, iín tor notija eddin aibó. Hodin táibi tui kéyal goris. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.